mayambo ahan namaktada ikop nonna taram na ukseri ekhoina ngasisu amuk puru galakseri ekhoina thajarak warida nangna Lotkhrasu ahum suba saruk ngasigi ahum suba saruk asidana wari asina kari bo haningliba kari oiriba habado mayam punamakna wari sitaraga amuk khamgunrasi hojik tabirasi nangna Lotkhrasu ahum suba saruk leima numidang chupa ama wakal kaya makhanki loyumbagi wakal tana numitugi numidang adudi adumuk tumthaba yakide mathang ayukta mahak thoibaga thingnare thoibaga thingnaba matamda leiman wari sare leimana yamna wakal nungaitana thoibada sumna hairamme da thoiba aina ngarang haikiba aigi wakal kanta hodabana aina nangonda su ngani ngaloi khangdaba wa kaya ama nangonda haikar male adubu aisu kantarba mikupta yamna nungaitre loyumbado aibu yamna saubra aibu warobra thoibana makumme khangde da leima ngarang thodo adudi tasengnamak aigisu asoba yamna yawe ado aina haini haido khangdaba aina nungonda phagi mathong chadaba kaya ama tokibado nang aibu lana khanuko wahaido harakpada leimana kumme ta thoiba ai nungonda sauba waroba kasum leite adubu aisu ngasidi khangne ta thoibana haiba loyumbado ai khangnarage ai ngasidi mabu nuksirakle wahaido hairakku matamdadi thoibadi angakpa ma phorome thajakide leiman adumna hairakani adumna khumlakani haiba numitugi matungdagi thoibagi matengna leima amadi loyumba nuksinaba mari lenaba haibado oire yamna chamna ingaw ngawna ningtamna hilambi leimagi punsine adubu ngasidi loyumbaga nuksinakiba khangnakiba mikuptagi matam ayambada loyumbagi wakal khalle loyumbasu leiman mangonda yabirakba nuksi haraku mikup aduda kayagi mati harau jarame magi mamanaba thoibada wari kayam sarame loyumbana hai ita nangna igidamak mateng chawna pangbibadagi aiga leimagasu khangnaba phangjare ado nongmnan haikidana aiga leimaga kariguma khangnaba tarabadi hayeng matam amada nang ningonda wa haini habada kari wana hairo ainasu nangidam angama mateng pangge bikup aduda thoibana khumme ita matam khara walida hayeng matam charba kanda ai sudana hairakani matam duda nangna igidam mateng pangbiyo ko loyumbu su phajana khumme hoi aigidamak nangna sumna wabi banina aina sudana nangi mateng pangane asumna marup aniado nungai bodi kaya masanai hanadi loyumba amadi leima thengnaba unaba matanda yamna chamna konarumlabasu ngasidi nuksinaba khangnaba haibadu oirabanina yamna ikainaramme thoibagi matengdagi makhoi ani ahanba oina unahalame unaba matamdasu loyumbasu leimasu karimata haiba ngamnade tumin tumin leinaramme numitugi matungdagi makhoi ani ikainabadi khara khara phare marak marakta unai wari kaya masanai tasengna hairabada leimagidama khanjaba mabu thamoisinga nuksijabadi premni adubu premna haiba matamdadi nupa khangnaba talli haduna leimani yakide aduga loyumbagina mateng panaba mi yamba pawmi yamkiba kayaduna leima amadi loyumba nuksinaba oiki mina hainabase tasengna machumra khangde asengba asumba ngangmasidi mina thajaba ngamdabane aduga oidaba aranba kaya ama hajilabadi nangbu miduna phajana thajagani haibase asibu tasengna machumra khangde loyumbana matam ayamada leimaga wari sanaba matamda oidaba wa kaya ama hajille namtha kaya ama tawe leimadi karimata khangdaba karimata udabana loina thajarame matam khara kuirakpadagi leimagi thabak thoram ayamba loyumbana kumna kumni yengsinba thijinba horakki karigumba thaba amatang chalabasu mongonda pau piramdaba tarabade loyumbana leimabu hekta machairamme ngalamme adugi kijaba kayaduna leimasu thaba machatpa matamda loyumbada hektamak kol torga haramme ay adu chaluge manabi amaga thaba mata chaluge haduna yamna kijana pakana wari kayam sarame loyumbana su kuibu yaroi kuina lerekano haduna wa kayam hairamme kariguma matamda mamanabi singa leimaga phone to wari sabada matam kuina waiting lerebadi
loyumbana mabu saibadi adum soidrabane kol waitin hek leibaga loyumbana khudong chaba kaya ama lauri numidangda makhoi ani wari sanaba matamda loyumbana leimada nangna ibu mirai bire nangna ibu thau chabidre adugi natra nangna kol waitin leiribada ai khangi nangna ibudi thawa sade aduna nangna ibu mirai bane haduna akanba wa kaya ama loyumbana hairame leimadi karimata tawjadabana loyumbana adumna hairakku matamda leimana loyumbabu fajana themi imanabini ai kanasu khangnade imanabi ko wari sanabani haduna leimana haijabane adubu loyumbana sawba saduna ai ngasidi wakhal yam nungaite ai chaku chara chak chadabe tumkini haduna akan wa kayam hairamlaga loyumba phone thamki mana adumna phone thamki bidadi leimadi asomda pakat plan loirame loyumbada phone hajinje torae adubu loyumbadi sausinaba saduna phone pekatte tasengna mo loyumbadi chak chadabadi natte chakti bukum charibane leimagi magda chadaba sairabane phone do wari sanaba matamda wakhan nungai taba saduna phone da kappa kaya amasu adum tawe asengmadadi kappa natte adubu magi mong matosing aduda leimadi hena pakhajarame waswajarame mana phone pekhalaktabada leimadi loyumbada phone masing khangna torae phone pairabasu asawbagi wahaida loyumbana hairi kaino engoda kadi haningmano nangi khangnajaba nangi nuksinaba nupasing aduga wari sano engoda kadi mata haibida kuna haduna loyumbana hana haire leimana khumme nang ibu thajadabra ai ngasi phawba kanaguma nupa mata khanade aina wari saribado imanabini thajadraga nang yengula o ai ga phone nang pajo nang na dumna sawbana ai yam nungaite nang na thajanaba ai kadi tawuge wahai si phawba leiman harakpane matam ayambada loyumbana semin sajinba wahai kayam hajinduna leimaga thamoibu tattana olle wahan biri leima hojikti loyumbagi wakhalda pungaw ngawre atopa nupa kayama mabu nusijaba kayama nasu pau pirabasu kanamtagi wakhal changkidre aigidi loyumba leire mana aigi punamani haduna adum khalga leire matam kharagi tungda prem amukasu leimagi manakta lakhe aduga magi animga pamba thamoiga warol kayama leimada phongdoe leima pakhum pide aduga maga loyumbaga khanglei nuksine habasu premasu khangde aduga leimanasu haidokte premdi leimagi asada wakhan nungaina hingi ma atopa nupi kanasu hangde mana ngasi engonda yadribase ikaibagi yadaba oramgani hayeng matam charaba kanda mahak engonda soidana yarakani habagi asada prem adum leiri adubu leimana somna tawriba loyumbaga maga khangnariba aronu mari singa sidi premna kani mata khangdabana adum thajabane magdama hingjabane nomagi numitta thoiba madi loyumba mokhoi ani pulamme thoibasu loyumba khoi lekai aduda thaba amagi damak chalamme matam adudane loyumbaga hana nuksinarambi maga khangnarambi mangondagidi sahi ahum mari hanbi nupi aduga thoibaga thenaki thenaba matam aduda nupiduna thoibada asuna wari saraki thoiba loyumbase nakhoi lekai dagi nupi makhangnai hai chumra wahai do harakpada thoibasu ikailap tauna tamna khumme chumme kanan haire ino nupiduna khumme aina sum khangbanida ado makhoi ani khangnabadi kayam kuirage thoibana ma khumme yamna kuibadi nateda thani mukti pharam lagadaba male wahai do harakpada nupi adudi wa mata ngakidre domina sum lerame ngahak leragadi nupiduna amuk tamna haire ado makhoi ani khangnaba makhoi ani nuksinabada aina tingaibada natte loyumbana khangnariba nupido makhoi gadi yekthonabane hoi makhoi anina khangna khana koinabagidi ai khangde adubu asumna yekthokpada koinabase yamde phattabane hayeng kari gumbada khudong thiba tai hainabane wahai do harakpada thoibadi yam ngalamme aduga mahak tasengnana leimaga loyumbaga yekthonai habasu khangde thoibana amuk yama thajadana asumna mahlamme makhoi ani yekthonai habadi nandi karamna khangliba nupiduna makhumme mana koiriba nupido makhoi gi sagai adudi ai khange
nang thajadaraga loyumbada hango ado aina sumna haire wari sai hadunadi nang loyumbada haiganu ko ai chalage asumna hairam naga hojukti nupi ado magi yum tamna sakhe thoibusu thajaba ngamde asuma nupi duna sarabli ba hairam li wari singaduna khangning balang tanaba kaya amadi asum phauki loyumbagi yumda parap changlae aduga loyumba hek thenabaga thoibana hangi itaw ai kanum ta hangeba loyumba na khumme kari wano itaw hekta ma hayone thoibana amo ingna tamna hare itaw nakhoi gi yekshe moirangla wahai do harakpada loyumba ngakting gi tumina laiki aduga ingna tamna khumlae mani itaw kadorage thoibana amo itaw nang lemagase yek thukne asibu kamai to duno aidi hana su khangde wahai do harakpada loyumba na makhume as kisum to reba aigi imaga su wari sarabane imada ino kudima hanglabane aidi hana na asumna yek thoke habase ai khangi ekhoi mana yabadagi ai koidi baneba kisum kaida haye lai khurum laga adum phagane habane ado asigi wari sidi nang lemada kari mata haiganu ko thoibana mahange kari itaw asibu lemadi khangdabra loyumana haire madi khangdabane nanga tang leramo ekenum taloruge asumna hairam laga hojukti loyumba imung lomda parap changki aduga thoibadi yamna ngakna kari matona haduna adum lehore nyak tang leragadi loyumbagi mamasu thonga lomdagi yum tamna changlae thoiba ubada loyumbagi mamana haima ibungo thoiba nang laklibara udabu koide de ichade kamdori ge nangbo nungai debra thoibana khumme nungai ri mama de kamdori ge loyumbagi mamana amuk asumna haire khangde de ibungo nungai haidori bara nungai te haigadori bara ichanu pa ngawse senabada aidi otona wareda thoibana haire loyumbabu ngawsina brane mamadona haire ibungo nana khangdabagini ekhoi lekai asida lesabi aribi malairi nupi sigi wakhalda aigi chanpa loyumba se punga ngorabani ekhoina haibadi magalinga manaba masak matau phajaba nupi kya malairi makhoi singdigi manungda amatadi koyo haiba adudi natradana mangondagi chahi ohmari hanba nupi ma koire hoine chahi budi halasano nuksibada chahi leite habadune ado nupi asidi masak chu phajade as khangdeda aidi imo oiba antona pamkidre nupi asisuni nupabu ire leite badona aigi janpa asibu phagadabgini mana dum numlaga leriba as ayama sawningida lesabi aribi mana yum kok pangkigide haide wahaidu tabada thoibana amo ima loyumbabu adugi nupido hoju phawba koiribrane mamana khume ibungo ekhoina sufana kana hairabani koide hai adubu marakta bukhoi anise lona sum unaribani aina su bukhoi ani unabada yama toina phaba yawarabani adubu khangde ai kadi haigadabano matha yamna sai ngai khoni ibungo nakhoi lekai dagi su nupi ma koi haina tai ado tasengna achumbraba egi chana pa loyumbase nakhoi lekai dagi lema ko bi nupi ma koi braba thoibana khumme hoi ima chumme ekhoi lekai dagi ni makhoi ani khangna basu thani mukta pharam lagani ado ima ekenom ta hangeba mama dona hare kari wano ne hekta hangune ado mana koi ribu nupi sidi yek thoe ado yek thok pasibu thudopa kai balai tabraba wahai du tabada loyumbagi mamana mu asumna khumme ibungo yek thoke thokino kadimata kai balai te imana yari basine ekhoi lekai gi lesabi aribi se asigi wakal bu thadokani hairaba ma bo lawro hairabadi yek thokera sakai oigera imagidi kasum kaide yek thokpa tarbasu hayengwai makhoi anigi pasida awaba tadanaba laiko khurumlaga loire adugi damuktadi kasum kaide ado tasengna chumbraba thoibana khumme hoi ima chumme asumna makhoi ani ngak tangwari saramlaga mama adasu imungdu changki hojik phabo loyumbadi
मनोंदगी थोरक्त्रे थोइबसु मंगोलदा फमलगा लोहिंबा थोरकपदा ngairaga leiki adubu mahak hojik wakhandi nungairamde magi wakhalda tamna khalle kaino aina ngasi thingnariba thodoksibo leimaga loyumbaga yek thoklaba adubu loyumbagi yumgi mishinade kaisum kaide haire asibu tasingnama yabra yek thoknaba nupa nupi loneba sibu khudong thiba tade awaba tade haire basibu chumbra kanaguma kharanadi yek thoknaba loba tarabade awaba tai haine aduga loyumba amadi magi mamana haire basibu karino asumna jingnaba amadi thajadaba wakal kaya ama thoibana sum khalaga leiki mayambo aroibada amukana khurumjari mathangi tangkak singda warisina kari tholaga bahaibada mayam puna ngaminarasi